Вара эсир пире шучӗпе ҫын нумай кирлӗ мар. Пире шухӑшлакансем, театрсенчен шухӑшлакансем кирлӗ. Ҫавсем калаҫу вӗҫӗнче, калаҫу вӗҫӗнче камӑн кӑмӑл пур пирӗнпе хутшӑнма е театра ҫӳресе, е мӗнле ҫавна пырса ҫырӑнма ыйтатпӑр клуб членне. Вот. Вара мӗн питӗ лайӑх, лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Мӗн тӑватпӑр эпир ҫав клубра? Эпир чи малтан, чи малтан спектакльсем чи малтан эпир чи малтан пьеса вулатпӑр. Эпир чи малтан пьеса вулатпӑр, унтан спекта лартнӑ спектакльсене пӑхатпӑр. Тем пек этемле ҫынла ӑшшӑн калаҫасшӑн каллех йытӑ пек вӗртереҫҫӗ. Вара хайскер мӗн тӑватпӑр, вулатпӑр. Ҫав пьесӑсене анализ тӑватпӑр, тишкерӳ тӑватпӑр, тӗшӗлесе тухатпӑр. Хамӑра пӗлнӗ пек ӗнтӗ. Ҫын пӗлнӗ пек ҫын тӗшӗлет. Эс пӗлнӗ пек эс тӗшӗлен. Ҫавӑнта кунта хӑйне хӑй шанакансем кирлӗ, хӑйне хӑй ӗненекенсем кирлӗ, хӑйне хӑй, мӗнле калас, мӗнле ҫивӗч чӗлхеллӗ ҫын кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн ман пек усал чӗлхеллӗ мар, ҫивӗч чӗлхеллӗ, вӑл тепӗр япала. Ҫивӗч чӗлхеллӗ вӑл ӑслӑ чӗлхеллӗ, ҫапла метафора усӑ курма пултарать, уни-куни усӑ курма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫырма та пултарать, пултартӑр ҫын, калаҫма та пултартӑр. Хӑйӗн шухӑшне тепӗр ҫынна ҫитерме пултартӑр. Чипер, йӗркеллӗ. Анчах та пирӗн театр ҫинчен калаҫма тытӑнсассӑн вара эп мӗншӗн хам ҫырман чӗрӗ театр ҫинче, хальхи паянхи театр ҫинче мӗншӗн ҫырман? Мӗншӗн тесен эпир чӑнах та питӗ кӳренетпӗр. Ҫын пире вӗрентсе мӗн те пулин калас пулсассӑн эпир тута парса ларатпӑр та тӗнчене тарӑхса ҫӳреме тытӑнатпӑр. Ҫавӑн пек ан пултӑр тесессӗн унта яланах мӗнле калас никама кӳрентермесӗр калаҫма хӑнӑхмалла. Калаҫу чӗлхи вӑл культури, калаҫу культури, тӗрӗссипе каласан, вӑл пирӗн чи малта пулмалла. Мӗншӗн тесен ҫын кашни хӑйне кирлӗ пек ӗҫлет, хӑйне кирлӗ пек пурӑнать, хӑйне кирлӗ пек туять, шухӑшлать, кашни хӑйне тӗрӗс тесе шутлать. Санпа анчах та вӑл юнашар пурӑннине тата унӑн санпа юнашар пурӑнма ирӗк пуррине манса каяҫҫӗ. Тем пек эс ӑна, мӗнле калас, вот ҫамрӑксенчен ман кулас килет, тем пек кулас килет пулсассӑн та ҫав ҫамрӑксен илемӗ вӗсен ҫамрӑклӑхӗнче. Вӗсем хӑйсен пуҫӗпе пурӑннинче, хӑйсен чунӗпе туйнинче, хӑйсен шухӑшӗпе шухӑшланинче. Ҫавӑнпа та ватӑран вӗтӗрен кулма юрать тенӗ, эпир халь мӗн тӑватпӑр? Чи малтан артистсен вӗсене сассем вӑйлӑ, ҫавӑнпа халь эпир вулатпӑр пӗрремӗш пьесине. Камӑн пьесиччӗ-ха вӑл? Ман пуҫра нимӗн те тӑмасть. Михаил Акимов. Ҫук, Михаил Акимов пӗрремӗш пьеса мар. Эп пӗлекен пӗрремӗш пьеса Гурий Вандер. Гурий Комиссаров Вандерӑн Авлану. Авлану. Комиссаров Виталий Григорьевич килмеллеччӗ пирӗн. Виталий Григорьевич Родионов. Тӗрӗссипе каласассӑн, эп шыраса ҫӳремен, архивсем тӑрӑх эп чупса ҫӳремен. Ҫавӑнпа та Гурий Комиссаров Вандер пьесине тупаканӗ эп мар. Ӑна Виталий Григорьевич тупнӑ-и е тепӗр ҫын тупса вӑл камран та пулин пӗлнӗ-и, эп ӑна калама пултараймастӑп. Анчах историйӗ ҫавнашкал. Сасартӑк ҫак кӗнекере симӗс кӗнекинче Виталий Григорьевич симӗс кӗнекинче унӑн хӑмӑр кӗнеки пур тата симӗс кӗнеки пур. Ячӗсене эп астумасть. Чӑваш литературипе ҫыхӑннӑ пурте. Пӗри революцичченхи чӑваш литературиччӗ пулмалла, тепри ахаль чӑваш литератури ҫеҫ. Ҫавӑнпа та сасартӑк ҫав кӗнекере вулап. Эп ватӑ пулсассӑн та хӑш-пӗр чухне кӗнеке вулакалап. Уйрӑмах чӑвашла. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашла хам вуламасан мана никам та пырса вуласа памасть. Ман хамӑнах ирӗксӗрех хамӑнах вулама тивет. Телевизор пулӑшмасть, радио пулӑшмасть. Ну, кино пулӑшасшӑн. Кӑҫал пӗр кино та лартмарӗ чӑвашла. Вот. Мӗнле калас ӗнтӗ? Пурнӑҫӗ ҫавнашкал. Вара хайскер сасартӑк пинте тӑхӑрҫӗрехи тӑхӑрҫӗр иккӗмӗш ҫулта тет. Интереслӗ вӑхӑт пулнӑ. Тутарсем Оренбургра Оренбург вӑл тахҫан казахсен тӗп хули те пулнӑ. 23-мӗш, 25-мӗш ҫулсенче. Ҫавӑнпа та унта тутарсем нумай пурӑннӑ. Ҫав тутар ачисем Оренбургра тутар театрне уҫаҫ. Эп халь кӗвӗҫнипе вилсе каяттӑмччӗ. Мӗнле-ха вара ҫав тутарсем Оренбургра, Хусанта та мар, Оренбургра хӑйсен театрне уҫма пултарнӑ тесе. Унта чеелӗх ӑҫта? Тутарсем пӗрре мусульмансем, тепре христиансем. Ну, пирӗнпе тӑвансем, христиансем. Вара хайскер ҫав христианӗсем вӗсем шкулсенче вӗреннӗ. Мӗнле калас, вырӑс шкулӗсенче вӗреннӗ. Ну, пупсен шкулӗсенче вӗреннӗ, мӗнле. Анчах та вӗсем пурпӗрех христианство культурипе, вырӑс культурипе ҫыхланарах кайнӑ пулнӑ. Ҫавсем мусульман, мӗнле калас, тӗнӗпе пурӑнаканнисем, ортодоксем, Вӗсем вара мӗн, мӗнле калас, театра питӗ кӑмӑлламан. Ҫапла ведь? Ҫара питпе ҫара, ну, ҫара кутӑнах никамах та тухман ӗнтӗ. Ҫавӑн пек тухса кӑтартса ҫӳрекеннисем пулманах ӗнтӗ. Вӑл халь те пирӗн питӗ асӑрханса кӑтартатпӑр ӗнтӗ вӑл япаласене. Ҫавӑнпа та ҫавсем иккӗмӗш ҫулла ларттӑн. Тытнӑ та лартнӑ. Кӗвӗҫҫе вилеттӗмччӗ. Сасартӑк аптӑранӑ енне кӗрсе карӑм ҫав Виталий Григорьевичӑн мӗннине, кӗнекине. Ак тата. Иккӗмӗш ҫулта ҫав Гурий Комиссаров Вантер тата унпа пӗрле вӗренекенсем сасартӑк Иван Яковлевич Яковлевпа ҫапӑҫсах каяҫҫӗ. Мӗн пирки? Театр лартасшӑн, спектакль лартасшӑн. Спектакль лартас. А Иван Яковлевич мӗн мӗнле калас, пули-пулми япалана йышӑнмасть тӳрех. Тем кӑтартаҫ вӗсем. Кам пӗлет, пурте хӑраса ларатпӑр. Ак кунтан темскер сиксе ан тухтӑр тесе. Вара хайскер мӗн вӑл малтанласа чарать. Кайран вара учительсем, леш преподавательсем ҫине тӑнипе, ачисем ҫине тӑнипе вӗсем ҫав авлану спектакле выляҫҫӗ. Выляҫҫӗ, паллах, савӑнаҫҫӗ. Ҫапла вара пирӗн, мӗнле калас, эпир ҫирӗплетсе калама пултаратпӑр, пирӗн пӗрремӗш пьеса авторӗ хальлӗхе Халлӗ, вӑл каллех хальлӗхе историне кӗрсе кайсассӑн вӑл хальлӗхе Гурий Вантер авлану. Малалла кӗрсе кайнӑ пулсассӑн эпир мӗн, мӗн интересӗ шыраса эпир унта кӗрсе кайнине шута илсессӗн, эпир малалла калаҫҫӗ, мӗнле вӗсем ҫав вӑхӑтри проблемӑсене, темӑсене уҫса параҫҫӗ. Мӗн шайри драматурги ку? Чӗлхе шайӗнчен, тема шайӗнчен, ҫапла-и? Идея шайӗнчен. Персонажсем мӗнле? Мӗнле уҫса панӑ вӗсене? Ҫавӑн ҫинчен калаҫнӑ пулнӑ. Анчах та вӑл паянхи калаҫу мар няк. Эп нумай хамӑн калаҫрӑм паян. Ҫавӑнпа та вулатпӑр халь эпир авлану. Авлану. Ӗҫӗ чӑваш ялӗнче пулса иртет, юлашки Ҫӗпӗрте пулать. Пьесӑри ҫынсем: Антун 60 ҫулхи ҫын, Натюк Антун арӑмӗ 55 ҫулхи карчӑк, Павӑл вӗсен ывӑлӗ 20 ҫулта, Вӗҫели Ваҫҫели 45 ҫулхи чӑваш, Татьян ун арӑмӗ 42 ҫулта, Евген вӗсен хӗрӗ 20 ҫулта, Кубис хуҫа 40 ҫулта, Петрушка Иванӗ, Вӗҫелин кӳрши, 40 ҫулта. Староста, ял ҫынӗсем, уретник, арестантсем. Малтанхи картина Антун пӳртӗнче. Антун, Натюк, унтан Павӑл. Антун сак ҫинче ларать. Надюк каҫхи апат хатӗрлет. Надюк. Таврӑнмар-ҫке ку пирӗн ача. Ытла каҫ туса ячӗ. Антун, тухса пӑхсам-и хӑть? Мӗн пӗрмаях выртатӑн? Лашисем валли ҫимӗҫ хутӑн-и? Ҫимӗҫлерӗм та-ха, тем ӑш вӑркать-ха. Тулта та ларас-тӑрас килмерӗ. Тем усал-тӗсел пулассӑн туйӑнать. Суха патӗнче темӗн пулчӗ-и тен Павӑла? Час килеймерӗ, сухаласа час пӗтереймерӗ пулинех. Килӗ-ха, ҫӗрлех пулса кайман-ха. Тулта тӑр-р тенӗ сасӑ илтӗнет, Надюк чӳрече патне пырса пӑхать. Акӑ, персе ҫитрӗ те ачи. Тух, Антун, лашисене тӑварма пулӑш. Тухӑп. Килчӗ пулсан юрать-ха. Тухса каять. Ачи чиперех килчӗ курӑнать-ха. Ку ашшӗ темшӗн усал пулассӑн туйӑнать тет. Ӑшӗ хамӑн та темшӗн вӑркать, ҫырлахтӑр анчах. Павӑл кӗрет. Ма каҫа юлтӑн, ывӑлӑм? Час пӗтереймерӗн-и-мӗн анине? Час пӗтереймерӗм ҫав. Каҫчен ҫапах та пӗтеретӗп-ха тесе ерипенех сухаларӑм. Лашана ывӑнтарас мар терӗм. Ани пӗтри вара? Пӗтрӗм. Питне ҫӑвать. Акӑ. Яшка тултарса. Акӑ апат хатӗр, ларса ҫиех. Павӑл, кун каҫӗ хурӑмӗ выҫрӗ пулӗ? Павӑл питне алшӑллипе шӑлать. Ҫук, анне, питех выҫман. Ӗҫленӗ вӑхӑтрах ырӑм выҫҫи те сисӗнмест. Аҫуна чӗнем-ха тата. Чӳрече витӗр. Антун, апат ҫиме кӗр, яшка сивӗнсе кай тата. Антун сасси. Кӗрӗп! Кӗрӗп! Павӑл сӗтел хушшине ларать, ҫиме пуҫлать. Амӑшӗ те ларать, Антун кӗрет, ҫиме пуҫлаҫҫӗ. Эх, лашман, тӑвар лартман та эпӗ. Тӑрса тӑвар илет. Тӑвар кӗт ҫеҫ кирлӗ. Ыран хӑшанине сухалас тетӗн-ха ӗнтӗ. Шӗшкӗ ҫырми хӗррине каяс пулӗ тетӗп. Ку эрнере ҫывхарӗ-ши вара сухи? Пӗтет пулӗ тетӗп. Сӳри юлать пулӗ. Сӳресси кайран та пуль-ха. Ҫӑмӑр турӑ парсан лучше ҫемӗҫ ак. Павӑл тӑранса тухать. Атте, лашасене эп хамах шӑварӑп. Эсӗ выртах. Юрӗ эппин. Павӑл тухса каять. Ашшӗпе амӑшӗ апатсене пуҫтаркалаҫҫӗ те ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Иккӗмӗш картина. Ҫырма хӗрринче йывӑҫсем хушшинче Евген Павӑла кӗтсе уткаласа ҫӳрет. Пичӗсем хӗвел пек ҫунаҫҫӗ, куҫӗсем ҫӑлтӑр пек ялтӑртатса тӑраҫҫӗ. Евген хуйхӑрса. Мӗншӗн килмерӗ-ши ку Павӑл? Пӑрахма шухӑшлать мар-ши вӑл? Ҫав вӑхӑтра Павӑл курӑна пуҫлать. Евген хӗпӗртет. Кӗтертӗм пулӗ сана, Евген. Евген аллине парса. Пайтах кӗтрӗм ҫав. Мӗншӗн час килмерӗн? Эп сана ҫилленчӗ пулӗ терӗм. Ҫук, Евген, ҫилленмелли пирӗн иксӗмӗрӗн те ҫук. Суха патӗнчен час таврӑнаймарӑм. Акине пӗтерсенех килес терӗм. Павӑл, мӗншӗн эсӗ хуйхӑллӑ пек паян? Ах, Евген, эпӗ хам та пӗлместӗп. Ӑш пит вӑркать, тем пулассӑнах туйӑнать. Эсӗ те маншӑн ют ҫын пулса каяс пек туйӑнать. Ах, Павӑл, манӑн хамӑн та ларас-тӑрас килмест. Ӗлӗк кун пек марччӗ, сана курсан чун савӑнса тӑратчӗ. Халӗ ӑш пушшех вӑркать. Эс те маншӑн ют ҫын пулса каяссӑн туйӑнать. Ан шарла-ха, Евген, капла мӗн пулчӗ-ши пире? Сан та чун вӑркать, ман та вӑркать. Эп паян суха патӗнче те сан ҫинчен шухӑшларӑм. Ах, Евген, эсӗ маншӑн пит паха-ҫке. Эпӗ сана ҫухатассӑнах туйӑнать, сана вӑрласа такама парса ярассӑнах туйӑнать. Хама та тем пулмалла пек. Ма апла калатӑн эс? Эсӗ мана пӑрахмӑн-и? Ҫук, Павӑл, пӗрре юратнӑ ҫынна ӑҫтан манӑн вара? Эсӗ ху ан сивӗн манран. Ах, Евген, ман урӑх варли ҫук-ҫке, пулас та ҫук. Эпӗ саншӑн вилме те хатӗр. Хуллен, Павӑл, ҫынсем илтӗҫ. Манӑн киле те каймалла. Аттесем мана килтен ниҫта та кӑларса ярасшӑн мар. Халӗ улталаса ҫеҫ кунта килтӗм. Евген, эпӗ сансӑрӑн пурӑнас ҫук. Каласам-и мана тӳррипе эсӗ мана пӑрахмӑн-и? Каланӑ вӗт сана пӑрахмӑп тесе. Юрататӑн-и мана? Юрататӑп-ҫке. Туршӑн та те? Павӑл, эс ухмаха ертнӗ-мӗн? Ну, туршӑн та. Ах, Евген! Мӗн вара? Ҫук, Павӑл, манӑн киле каяс пулать. Аттесем ҫухатрӗҫ ӗнтӗ мана. Сыв пул, Павӑл. Кӑштах тӑхта-ха, Евген, аллуна пар. И, ну, сывӑ пул. Юрататӑн пулсан чуптутар. Тытать, ыталать. Ытлашши пулӗ. Евгень Павӑла чуптӑвать. Ҫитӗ, Павӑл, туй пулман халӗ. Ыранах евчӗ яратӑп, Евгень. Юрать-и? Ху пӗлетӗн. Аҫусем мӗн калӗҫ? Парӗҫ-и мана? Пӗлместӗп ҫав. Хытӑрах тапӑнӑр эсир. Памасан вӑрлатӑп сана, юрать-и? Юрӗ. Ну, яр ӗнтӗ. Сывӑ пул. Евгень кайма тӑрать, туртӑнать. Ҫаплипех-и вара? Мӗнтен паллӑ-ши ӗнтӗ эсӗ юратни? Юратас мар пулсан эп аттесене улталаса сан пата килмӗттӗм ӗнтӗ. Ҫапах, Евгень, килтӗн те каятӑн. Мӗн тумалла тата? Эпӗ сана мӗн турӑм? Ытла нумай ӑмсанатӑн эс. Вара чармастӑн-и? Ҫук. Ну, ак епле юратап сана. Евгень Павӑла чуптуса илет те чупать. Сыв пул ӗнтӗ. Ах, Евгений, юрататӑн иккен эсӗ мана. Ан кай-ха. Павӑл чупать. Мӗн тата? Ма пӑхмастӑн ман ҫине? Ман чун савнине курсам-и? Евгень чарӑнса. Ах, Павӑл, куратӑп. Ан шарла текех, манӑн каймалла. Тепре ҫеҫ. Павӑл Евгене тытса чуптӑвать. Ху тата. Ӗмӗтсӗр. Евген чуптуса илет, чупать. Ан шарла, курӑпӑр-ха. Ыранах, ыранах. Карӗ, ах чӗре сикет-ҫке. Манӑн чунӑм Евген, юратать-ҫке вӑл мана. Ах, чун савӑнать-ҫке. Никама та памӑп сана. Турӑ ҫырни эсех пулӗ-ха. Ҫук, урчӑтса пулмасть. Ыранах, ыранах мӗн пулин пулӗ. Чаршав анать. Виҫҫӗмӗш картина. Ваҫҫили килӗнче чӑланлӑ пӳрт, Татьян сӑмавар лартнӑ, урай шӑлать. Ваҫҫили, Ваҫҫили тултан кӗрет. Ку сӑхана тем тӑвас. Ҫынсем кайса пӗтрӗҫ, эпӗ пӗчченех юлтӑм пулӗ. Татьян чӑлан ҫинелле кӑтартса. Ан кӑшкӑр-ха эсӗ, хуллентерех калаҫ. Ҫын тӑман вӗт-ха. Тӑхта ӗнтӗ сӳхи патне кайма, хӑнуна епле пӑрахса кайӑн? Тӑхса, тӑхтас пуль ӗнтӗ. Лашисене юрса патӑм та-ха, Евген ӑҫта тата? Кӗтӳ яма кайрӗ-ха вӑл. Ҫӗрӗк час таврӑнать-и вара вӑл? Тем, эпир выртсан тин пӑлтӑр алӑкӗ сасси илтӗннӗ пек туйӑнчӗ. Пит чупакан пулчӗ курнать-ха вӑл. Ҫулӗ ҫитет, шухӑш кӗрет. Эп хам та хӑратӑп-ха. Парса ярасчӗ хуть часрах. Кӗт шухӑрах пулчӗ пирӗн хӗр. Шухӑ хӗре килте нумай усрама хушмаҫҫӗ. Эсӗ ху ҫемҫе тытан ачасене. Эсӗ тата ҫапмапах-ҫке. Эпех айӑплӑ пултӑм пулать ӗнтӗ. Эсӗ ху та ют ҫын-и-мӗн? Ютран каламастӑп. Эс амӑшӗ пулатӑн. Ҫавӑнпа калатӑп. Хамӑрла тес ачи ҫаврӑнса парсан та пыратчӗ те, эп ӑна хирӗҫ мар. Ытла тӗс мар ҫав. Паллӑрах ҫын тупӑнакан пулмарӗ-ха. Евген хӑй Партус Антун Павӑлне килӗштерет пулмалла та. Партас таврашӗ килӗшес ҫук пире. Мана хама та килӗшмен пек туйӑнать ҫав. Элле ачи ӗҫлет, ӗҫлемест темелле мар. Хире-хирӗҫ ҫитеркелеҫҫӗ. Чухӑнрах ҫав. Павӑлпа иксӗмӗрӗн кӑсьясем шӑтӑкрах, укҫа-тенкӗ пит тытаймастпӑр. Суту-илӳ туни те ҫук. Манӑн пуянтарах, суту-илӳ тӑвакан ятлӑрах ҫынна парасчӗ. Ҫук, Павӑл килӗшмӗ. Ача хыҫҫӑн кайсан е вӗсем тата пуҫ ҫине хӑпарса ларӗҫ. Хӗр качча хӑй суйламӗ ӗнтӗ, эпир вӗсене ҫуратса ӳстеретпӗр пулӗ вӗт. Вӗсем мар пире. Тӑрать курӑнать, чей хатӗрлес. Хатӗрлет. Купис чӑлантан тухать. Ай-ай, хытӑ ҫывӑрнӑ эпӗ, нимӗн те туйман. Чиперех ҫывӑртӑн пулсан юр ӗнтӗ, вырӑнӗсем ҫавнашкал пирӗн. Ничего, лайӑх. Каҫпа сыра нумай ӳвнӗ. Санӑн сырма лайӑх, бось патнех пынӑ. Ан ятла ӗнтӗ, ырӑ ҫын. Питнак ҫакӑнта ҫӑл. Купис тула тухса каять. Мускавран таврӑнатӑп тет. Чӑматанӗнче темӗн те пур, Ваҫили. Э, ҫӗрме пуян мар-и, вӗсен укҫа мӑльюн та пулӗ. Пулмасӑр. Вӗсен аслашшӗ таркӑн укҫине пичӗккипех тупнӑ теҫҫӗ. Чей чашкисене хатӗрлекеле-ха. Купис кӗрет. Ҫанталӑк лайӑх паян. Ҫанталӑкӗ лайӑх-ха. Эсӗ, Хветӗр Пархвенччӗ, питна ҫавӑн та лаххан ҫинче ҫу. Кӳршӗнне хамах ярса парам. Пырать. Питне ҫӑвать. Акӑ алшӑлли. Алшилли хамӑн та пур. Хӑйӗнпе шӑлать. Лар-ха, Хветӗр Пархвенччӗ, чей ӗҫме. Ай, инке, самовар та лартни молодчина. Лартрӑм-ха. Купис хӑйӗн ҫимӗҫӗсене канфетсене кӑларать. Ара, сахӑр та лартрӑм, пыл та тупрӑм. Хӑвӑнне ма кӑларан тата эсӗ? Ман котсенӗсе зисе пыкӑр. Ларать сӗтел хушшине, чей ӗҫеҫҫӗ. Эсир сирӗн хир пор терӗр. Эпӗ курмарӑм-ҫке. Пур, пур, Евген ятлӑ. Кӗтӳ яма карӗ-ха та-ха, час килеймерӗ-ха. Ав, асӑннӑ ҫӗртех килет. Купис чӳрече витӗр пӑхать. Евген пӳрте кӗрет. Куписне курсан вӑтаннӑ пек пулать. Купис Евгене шӑтарас пек пӑхать. Пӗрер чашка чей ӗҫетни, Евген? Ҫук, анне, ӗҫес килмест. Килсем-и, йӑмӑкӑм, манран ан кура. Василие. Санӑн хир пит хитре. Темле пек ӗнтӗ сана. Лайӑх, зирла пек. Кил-ха, йӑмӑк. Итле тата, кил кунта. Евген вӑтанса пырать. Купис Евгене. Кутсенесе сисе пых. Пӗр ывӑҫ канфет парать. Тыт. Ма чӑрманан? Э, канихвет мин вӑл. Тӑрать те васкаса чӑланне каять, унтан ылтӑн алӑ сулли илсе тухать. Акӑ сана, Евген, халалласа паратып. Ҫук, ҫук, кирлӗ мар, илместӗп. Эсӗ мун кӑмӑллӑ хир? Ма илместӗн? Сана юратса баратӑп вит. Манӑн кама парас, арӑм ҫук манӑн. Ырӑ ҫын ырӑ сунса парать сана, ил тата, ан кӳренте. Хветӗр Парфенччӑ сана кӑмӑлшӑн парать. Пӗлетӗн-и-ха Хветӗр Парфенча, Шупашкарта вӗсем пек тӗреклӗ хуҫа ҫук вӗт. Евген ним тӑваймасть. Купис суллине Евген аллине тӑхӑнтарать. Э, манӑн Чулхулара икӗ макаҫӑн пур. Манӑн приказчиксем те ҫӗршын таран. Ҫӗр вӑрман манӑн пайтах. Евген, пӑрӑва укӑлчаналла яран пулӗ, хӗрӗм. Юрӗ, анне, тухса каять. Ҫуртсем те манӑн селӗм, пӗлетӗр пулӗ. Бутылка ҫутӑрех, бутылка коньяк тата тепӗр тӗслӗрех йӑтса тухса сӗтел ҫине лартать. Э, Хветӗр Пархвенччӗ ма чӑрманан? Ҫуттине тупатпӑр. Атя-ха, тула тухар, пахчаналла кайса уҫӑлса ҫӳрер. Атя, атя. Тухса каяҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш картина. Ваҫили пӳртӗнчех. Ваҫилипе купец сӗтел хушшинче лараҫҫӗ. Сӗтел ҫывӑхӗнче Петрушка Иванӗ, сӗтел ҫинче хӑпарту, чӑкӑт, чӑмпа сӑра, сӑра куркисем, купис эрехӗ, кӗленчисем лараҫҫӗ. Татьян тӗпелте, кӑмака таврашӗнче хыпаланса ҫӳрет. Петюк арӑмӗ кӗрет. Петюк арӑмӗ: «Ман килес, вӑй патӑр!» Килях, кин, тӗпелерех ирт. Ирт-ха, кин, ирт. Петюк арӑмӗ Татьяна: «Каччи ҫав пулать-и вара?» Ҫавӑ, ҫавӑ. Хӑй вырӑс-ши, чӑваш-ши ку? Чӑвашах, чӑвашах. Шупашкар хуҫи мар-и? Пархань хуҫи ывӑлӗ. Пархань таврашӗ тесен кирек кам та пӗлет ӗнтӗ. Урӑх никама та кӗтмелли те ҫук пуль ӗнтӗ. Килте ҫук вӗт, суха патне кайса пӗтнӗ. Хӑйматлӑх ачасем патне ятӑм та, вӗсем те килте пулмарӗҫ. Пурис пӑяхамсем те килте ҫук. Петрушка Иванӗ, халӑхӗ ӗҫре мар-и, халӗ никамах та килте пулас ҫук ҫав. Тӑвансем, ял-йышсем, кӗтмен-туман ҫӗртен Турӑ Хветӗр Парфенча пирӗн киле ҫавӑрса килчӗ. Вӑл пирӗн Евгене килӗштерчӗ. Турӑ ҫырниех хӑех килет теҫҫӗ. Ҫапла пулчӗ-ха пирӗн. Эпир Хветӗр Пархвинча Эпир Хветӗр Пархвинчпа сӑмах татрӑмӑр ӗнтӗ, алӑ ҫапнӑ. Турра пуҫ ҫапасси анчах юлчӗ. Евген таҫта ҫӳрет тата. Вӑл халех килет. Тухса каять. Петрушка Иванӗ, ват аслаттесен йӗркинчен тухмӑпӑр ӗнтӗ, ҫынна тӳрех мӑшӑрлӑ пулма, турриех мӑшӑрлӑ пулма хушнӑ та. Эпӗ хам та чӑвашранах пулнӑ вӗт. Эпӗ чӑваша тиркеместӗп. Килӗшет, илетӗп. А мӗн, укҫа ман ҫитмест-и-мӗн? Петрушка Иванӗ, пӗлетпӗр, пӗлетпӗр, сире пӗлмесен кама пӗлмелле? Ара, сирӗн укҫине те, таварне те шутласа кӑларма ҫук ӗнтӗ. Ҫапах кирек мӗн пулсан та арҫынна хӗрарӑм кирлех ҫав. Петрушка Иванӗ, ҫапла, ҫапла. Ман хӗр таҫта тарса ҫӳрет-ха тата. Килӗ-ха, ав, ҫитрӗҫ те. Татьянпа Евген кӗреҫҫӗ. Акӑ Евген те килчӗ. Пирӗн апла нумаях ларас. Ӗнтӗ ӗҫӗ пулса та тӑрать. Купис Евген патне пырса. Но, Евген, эпӗ сана юратрӑм. Сана хампах илсе каятӑп. Аҫу-аннӳпала сӑмах татрӑмӑр. Пӑртак тӑрсан кайӑпӑр. Мӗн илмеллине ил, а мӗн илмелле, а мӗн илмелле питех. Манӑн ҫук-и-мӗн, тем те туса парӑп эп сана. Евген йӗрет. Мӗн макран тата? Эпӗ кашкӑр мар, манран мӗн хӑрамалли пур? Хуҫа арӑмӗ пулан. Ара, хӗрачан макӑрмасӑрах пулмасть ӗнтӗ. Мӗнпе пӗтет-ши вара пьеса? Вот ӑна ӗнтӗ, ӑна вот пухӑнатпӑр та пӗрле ҫырса пӗтеретпӗр. Ну, паллах, каять, ну, паллах, асапланать, паллах, тӑватӑ пайлӑ пулать вӑл. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра тӑватӑ пайлисем ҫырнӑ, пилӗк пайлисем ҫырнӑ. Паллах, унта мӗнле калас, Евгений ҫитет Ҫӗпӗре, Ҫӗпӗрте, паллах, ун мӗнни асапланать. Тӗрлӗрен пулать, анчах та темле мӗнсем, хирӗҫӳсем конфликт тени вӑл ниҫта та конфликт тени тӗлӗнмелле пырать. Вот эпир халь чӑваш драматурги ҫинчен калаҫма тытӑнсассӑн пирӗн драматургсем, эс халь алайне лекрӗн, ҫавӑнпа та драматурги питӗ тӗрлӗрен, драматурги те тӗрлӗрен пулать. Кашни ҫын хӑйне ҫеҫ мар, хӑйӗн стилӗ ҫеҫ мар, тата кашни жанр, кашни мӗнле жанр суйласа илет. Калӑпӑр, пирӗн ҫӗнӗ мӗнле вот таса ҫамрӑксем валли ҫырнӑ пьеса пулмалла вӑл Владислав Николаевӑн дипломлӑ тиха тенӗ вӑл. Эп дипломлӑ пӑру тетӗп. Темле ҫапла суса юлнӑ та дипломлӑ пӑру тесе каласа ҫӳреп. Ӗнер мар виҫӗм кун тытса уҫса пӑхрӑм та кунта дипломлӑ тиха иккен. Ытлашши эс ытлашши мӗн чаплӑ ят панӑ. Пӑру ман шутпа кунта шӑп талӑп ҫав. Вот режиссер куҫӗпе пӑхсан вӗсен тихасем мар. А мӗн пурсан? Эпӗ ниме майри ярса панӑччӗ сире. Ман пата темшӗн тепре ҫитнӗ. Вара хайскер чи тема, тема енчен паянхи пирӗн леш вӗрентӳ министерстви те эпӗ каланине юратать ҫутӗҫ министерстви, вӑл тӗрӗссипе вӗренӳ, вӗрентӳ министерстви, вӑл ҫут ӗҫ министерстви. Унӑн ҫутта тытса пымалла. Мӗнле ӗҫленисем пирки паянхи шкул, шкулта, паянхи университетсенче мӗне, мӗнле вӗрентнисем пирки, мӗншӗн хӑш сӑлтавпа ӑҫтан сиксе тухаҫҫӗ пирӗн дипломлӑ пӑрусемпе дипломлӑ тихасем, мӗне пула ҫав, вот ҫав япаласем пирки самай нумай шухӑшламалла. Мӗншӗн тесен заказ парап тесе каламасть, нимле заказ та памасть. Анчах та паян мӗншӗн эпир ҫеҫ мар, мӗн Мускаврисем те ҫавсемех калаҫ, имитация образования. Симуляци те-ши, имитаци те-ши, тата мӗскерле калаҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн Кондратьев та калать, имитация культуры, имитация театра. Мы имитируем. Мы такие обезьянчики такие. Вӑл вӗт-ха ҫӗршыв шайӗпе тӗрӗслесе каласассӑн Камчаткӑран пуҫласа Калининграда ҫитиччен дипломлӑ тихасемпе пӑрусем ҫӳреҫҫӗ, тухаҫҫӗ. Мӑйӗ таран чыхӑнса кайса вилмелле вӗсен шутне пӑхсассӑн. Анчах та вӗсем анчах мар, ҫав пӑрусемпе тихасем хушшинче шухӑшлакан ҫынсем те пур пулас кӑштах, мӗнле калас. Ҫавӑнпа та шанӑҫ пур яланах. Ҫавӑнпа та ҫав мӗнле калас, драматурги пирӗн ҫитес эрне, эрне кун мар-ха, ҫитес кӗҫ, кӗҫ, тут кӗҫнерни кун мар, ҫитес кӗркунне ҫитес кӗркунне пирӗн драматургсен лабораторийӗ пулать. Унта леш эп пӗлеп, чӑвашсен питӗ лайӑх пӗлеп. Ой, мӗнле лайӑх пьеса ҫырнӑ. Ой, мӗнле академи театрне кайса пар-ха. Унта вӗсене питӗ кирлӗ ҫавӑн пек пьеса. Автор мӗн? Вӑл хӑй ачине вӑрҫма пултараймасть, ҫапла вӗт? Вӑл ӗненет, вӑл чӑнах та лайӑх пьеса ҫырнӑ. Йӑтса каять Яковлев патне. Ӑҫта укҫине нумайрах тӳлеҫҫӗ, ҫавӑнта кайса параҫҫӗ. Ӑна опытлисем. Опытсӑррисем. Вот. Кайса парать. Ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесессӗн халиччен вот театра пырса панӑ пьесӑсенчен вот виҫкӗтеслӗ юрату. Чӑнах та вот пьеса шайне, чӑнах та автор шухӑш, эп ӑна пӗр йӗркине те пӑсман. Кӗрсе кайман, тӳрлетмен, мӗн туса чӑрмантарса ҫӳремен. Ҫавӑнпа та Челпир пьеси ҫеҫ вӑт хӑйне хӑй вӑл ӑна чӑнах та юратса ҫырса, ӑна ӑнланса ҫырса, мӗн ҫинчен ҫырнине ҫырса, вот мӗншӗн тесен дипломлӑ пӑрусем вӗсем капларах ӗҫлеҫ. Ларан та ҫырам-ха пӗр пьеса. Тен, укҫине парӗҫ. Ларам-ха, ҫырам-ха пӗр сӑвӑ. Тен, пичетлӗҫ, хотя бы бесплат. Халь вӗт никам та укҫа тӳлесе пичетлемест, ҫапла-и? Халь пурте бесплат ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, унтан мар. Вот ҫын мӗн кирлӗ? Вот халь эпир ларатпӑр ҫакӑн пек, кашни хӑйӗн шухӑшӗпе, пуҫӗпе, ҫапла вӗт-ха. Пирӗн вӑхӑт иртсе пырать. Эп хам чирленӗ май, вӑл япалана питӗ лайӑх туяп. Пирӗн вӑхӑт иртсе пырать. Вот ҫак самантра миҫере-ха? Иккӗ ҫитесси 11 минутра эп ҫакӑнта ларап, ман ҫакӑнта вӑхӑт иртет. Ман ӗмӗр иртет. Мӗнле иртет вӑл? Мӗнпе тулнӑ вӑл? Ҫапла вӗт? Мӗншӗн тесен эпир паян ҫеҫ, ҫак самантра ҫеҫ пурӑнатпӑр. Ыран ман шухӑшлаканни мӑй таран. 35 ҫын ӗмӗрне ҫитет шухӑшласа хуни. Пурӑнасса вара пӗр пурнӑҫ, пӗр пурнӑҫпа ҫеҫ пурӑнатпӑр. Пӗр пурнӑҫ пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, мӗн пирӗн клубсем, пирӗн тӗлпулусем пушӑлан иртчӗр тесессӗн пирӗн ҫак хальхи саманта, хальхи вӑхӑта пахалама е хаклама вӗренмелле. Мана ҫакӑнта кӑмӑллӑ пулмалла, лайӑх пулмалла. Ман ҫакӑнта ҫапӑҫма мар килмелле, ҫапла вӗт? Пӗрле шухӑшлама, пӗрле савӑнма тейӗпӗр, ҫапла вӗт? Мӗнле калас, кашни этемӗн хӑйӗн ӑшӗнче унӑн ӗмӗтленни пур тата тӑвас тени пур, чӑнах та. Ӗҫлес тени, вот калӑпӑр, Станислав, Станислав Владиславӑн паллах пур. Вот ӑна пӗлеп те кӑштах ҫавӑнпа калама та. А? Ман та пӗр ыйту ҫуралчӗ. Э, юрать. Ыйт-ха, а то калаҫа ывӑнтӑм. Вот пӗрремӗш пьесине вуласанах, вот нумай чухне чӑвашла лартнӑ спектакльсенче, халӑх валли лартнӑ спектакльсенче айван хӗрачапа арҫын ача, унтан тата карчӑкпа старикки, вот вӑл пӗрремӗш пьесинче те пур. Вӑл халь мӗнле те пулсан канон пулса кайнӑ что ли, е пӗтӗм ҫӗртре ҫан пекех? Вӑл пӗрре канон пуличчен малтан темскер пулнӑ. Паллӑ, тесе шутлап ӗнтӗ. Анчах та ҫак эс вӗсене айван терӗн-и мӗнскер чӑнах та айван тесе шутлатна евӗкенпеле ан туна. Карчӑкки старикки унта, паллах. Карчӑкки старикки ҫук-ха, анчах та. Ну, ҫук пур-ха, ҫук, кунта калаҫмалӑх пур. Мӗншӗн тесессӗн ҫав айван е. Ҫамрӑксен сӑнарӗсем Антунпала Евгень пӗрре. Ятӗнчен пӑхсан, чи малтан пӗри Антун, тепри Евгень. А чӑн-чӑн ятсем, пурнӑҫран илнӗ ятсем. Ҫапла-и? Ҫакна суса юлатпӑр. Мӗнте мар, леш, Сарпи те мар, Нарпи те мар. Эп халь пӗрремӗш ман Элпи хӗрӗм Элпи каллех мӗнле калас вӑрланӑ ят, аваллӑхран вӑрланӑ ят. Хӗрӗн ячӗ пирки калап. Пӗрре чӑн-чӑн ятсем. Унтан Васили Татьяна чиха? Татьяна каллех мӗн православный чӑваш ячӗсем. Апла пулсассӑн чи малтан эпир кунта кӗрсе кайӑпӑр. Ҫав чиркӗве кӗнӗ чӑваш ялне. Мӗншӗн тесессӗн чӑн чӑваш тӗнӗпе пурӑнаканнисем вӗсем пирӗн пек мар. Каҫарӑр, вӗсем эпир мар. Вӗсем урӑхла халӑх. Тем те урӑхла, тем те урӑхла. Вӗсем Шупашкарсене ак пирӗн артистсем пыраҫ, эпир кӗрсе тухатпӑр ҫав чӑн чӑваш ялӗсене. Вӗсем, кусем чӑвашсем мар. Вӗсен пӗрремӗш хак. Чӑвашла калаҫаҫ, чӑвашсем мар. Вара шанма та пӑрахаҫ, ӗненме те пӑрахаҫ. Эпир халь ӗнтӗ тем те пӗлетпӗр, тем те курнӑ. Пирӗн вӑхӑчӗ ҫавӑн пек. Вӗсен ҫав тасалӑха упраннӑ, черчен вӗсем пурпӗрех. Темле вӗсен чӑн-чӑн тасалӑхӗ. Леш мӗн театр тасалӑхӗ мар. Ак кӑна пытаратпӑр та, кунта хуплатпӑр та, кунта уҫатпӑр та, пурте йӗркеллӗ курӑнать тесе мар. Вӗсем чӑнах та таса ҫынсем тесе ӗненес килет. Тата мӗнрен унта сюжет мӗнле? Вӗсем Ҫӗпӗре каймалла вӗт. Кӑсем хӑйсем те ӑнланса юлайман юратаҫҫӗ. Мӗн, мӗн, мӗн таран юратаҫҫӗ вӗсем Евгеньпеле Ага. Вот. И апла пулсан эп сана вӑрлап. А чурать. Вот ача-пӑча шайӗнче ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, суха тӑваҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, анчах та вӗсем ача-пӑча шайӗнче, вӗсен ҫав ачалӑхӗ, тасалӑхӗ вӗсен ҫухалман. А ваттисен сӑнарӗсем пирӗн халӗ тӳрех совет влаҫ Кайга Ивана ҫине кӗрсе каяп. Пирӗн тӗрӗссипе каласассӑн чӑваш драматургийӗнче мӗннинчен ҫамрӑксем вӗсем пур час пӑтрашӑнса каяс мар. Ваттисен ваттисен е аслисен сӑнарӗсем пӑхас пулсассӑн аслисен сӑнарне пӑхсан пурте пурнӑҫ тӑвасшӑн. Вӑт пӗри те ҫамрӑкки те темле пӗрлӗх пур. Халӑхра темле пӗрлӗх пур. Ҫамрӑкки те пурнӑҫ тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа итлет ашшӗне ашшӗ тухса каять ҫапла вӗт. Ваттисем те ҫамрӑксене сума сӑваҫ. Вӗсем ҫамрӑккине ӑнланаҫ. Совет вӑхӑтӗнчи пьесӑсенче вӗсене вулакаланӑ кӑштах нумаях мар пулин те Ҫамрӑксем, Хветӗрсем, Ваҫҫа Ванюксем таҫтан хӑяматран килсе ҫапӑнаҫҫӗ ҫак яла. Йӑхӗ тӗпӗ ҫук вӗсен. Ну, Хветӗрӗн. Вӑл комсомолец. Унӑн тӗп функцийӗ комсомолец. Унӑн ҫак ялта ҫӗнӗ пурнӑҫ тумалла. Ашшӗ ҫук ун, амӑш ҫук ун, тӑванӗ ҫук ун. Вӑл пӗтӗмпех вӑл парти ачи. Ҫавӑнпа парти ачи вӑл пурне те, мӗнле калас, комсомола вӗрентет. Хӑй мӗне вӗрентнине те пӗлмест, но вӗрентет. Ну, дипломсӑрах пар. Вӑл диплом илмен ниҫта. ВПШсене вӑл кайран каять тепӗр чухне. Вот. Ҫавӑнпа та совет вӑхӑтӗнчи мӗнсенче, комедисенче, значит, ваттисем пурте илпесӗр-илпесӗр, Ну, вӗсем ҫамрӑксене хирӗҫ тӑраҫҫӗ-ха та. Ҫӗнӗ идеологине, ҫав комсомолецсене хирӗҫ тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем пурте, пурте халӑх тӑшманӗсем шайӗнчех тенӗ пек. А кунта, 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 пӑхӑр-ха, мӗнле вӗсем шухӑшлаҫҫӗ хӑйсен мӗнни ҫинчен, ҫапла вӗт? Ачи ҫинчен, пурнӑҫӗ ҫинчен. Ҫавӑн пек малтанхи, малтанхи класс кӗрешӗвӗн юхӑмӗ, класс кӗрешӗвӗн шухӑшӗ пирӗн яла, пирӗн писательсен, пирӗн хуласен хушшине кӗриччен эпир пурте пурӑнасшӑн пулнӑ. Вот никам та паян ир тӑрса ҫапла ведь ҫавна каяс та, ҫавна раскулачить тӑвас та, ҫавна вӑрласа тухас та, а ҫакна вӗсен ҫавӑн пек сехет пурччӗ, ҫавна кайса ҫакас та, а лешне мӗн ага пӗр пӗр арча унта пӗр арча унта пир выртать, а вӑл пирне мӗнле те пулин майлаштаратпӑр аппапа иксӗмӗр. Ҫавӑн пек никам та ҫав шухӑшпа выртса тӑман. Пурте пурнӑҫ мӗнле те пулин хӑйсен пурнӑҫне юсаса ярасшӑн тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та вот ҫак революцичченхи революцичченхи пьесӑсен уйрӑмлӑхӗ, тӗрӗссипе каласассӑн, уйрӑмлӑхӗ, уйрӑмлӑхӗ ҫавӑнта. Унта капла-и, апла-и, анчах та класс кӗрешӗвӗн хӗҫ-пӑшалӗнне алла илмен писательсем, алла илмен хресченсем, купсасем вӗсем пурнӑҫа майласа яма ҫул-йӗр шыранӑ. Ҫавӑ, ҫав япала тепӗр пьесинче те, тепӗр пьесинче те, тепӗр пьесинче те, кашни пьесинче те пьесинчех курӑнса тӑрать. Ҫав пурнӑҫ тӑвас. А? Эпир пӗлетпӗр, автор малтан каласа хӑварать, юлашки пайӗнсем тет, Ҫӗпӗрте пулса иртеҫҫӗ тет. Ҫапла ведь? Арестантсем тет унта тет ҫӳреҫҫӗ тет. Апла пулсассӑн арестантсем кунта пулаҫҫӗ, Ҫӗпӗрте пурнӑҫсем пулаҫҫӗ. Эпир ун пирки ним те пулать-и, пулмасть-и, эпир калама пултараймӑр. Эпир ҫавӑ пулма пултарать тесе ҫеҫ калама пултарап. Конфликт тесе Эп, мӗнле калас, конфликт, вообще конфликтсӑр Владиславпа юнашар ларатпӑр пулсассӑн та эпир конфликтсӑр лармастпӑр. Мӗншӗн эпӗ ӑна ӑҫтан та пулин ӑҫтан та сӑхса илетӗп-и? Ҫавӑнпа та конфликтсӑр чӑнах та япала ҫук. Анчах та вӑл класс кӗрешӗвӗ мар. Эп питӗ лайӑх ӑнлантарас пек туйӑнчӗ. Малтан халӑх, пӗрлӗх, ашшӗ-амӑшӗ эсир хальхи пурнӑҫа пӑхӑр. Тепӗр психологи енчен пӑхма пулать, у енчен, ку енчен пӑхма пулать. Анчах та вот ҫак, мӗнле калас, мана паха шухӑшӗнче ҫавӑн пек ҫемье пӗрлӗхӗ ҫак пьесӑра авланса ҫемье пӗрлӗхӗ арканса каять. Ведь авланнӑ хӑй сӑмахӗ эв, ав, тӗрӗк чӗлхинчен пулсассӑн авлан сӑмахӗ ҫапла ведь киллен тенине пӗлтерет пулсан ҫуртлан, пӳртлен тенине пӗлтерет пулсассӑн. Апла пулсассӑн пӗри авланать те, ҫапла тепӗр ҫемье арканса каять. Ҫавӑнпа та эп ҫавӑн, ҫавна тӗксе калатӑп. Мӗншӗн тесен конфликтсӑр япала ҫук. Конфликтсӑр япала ҫук. Анчах та, анчах та вӑтӑрмӗш ҫулсенче ҫирӗпленсе ҫитнӗ конфликт тӑвас е конструкцилес мӗне, мӗне калас, йӑлана пӑрахмасассӑн эпир ҫав ҫамкаран ҫапса ҫеҫ конфликт тунипе эпир драматургине малалла тӑсаймастпӑр тесе шутлатӑп ӗнтӗ эпӗ хамӑн ухмах пуҫпа. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра хальхи вӑхӑтра ну эпир мар ӗнтӗ вӑл ӗнтӗ вӗсем леш шыҫҫа кайнӑ мӑнтӑр самӑр анӑҫсем Вӗсем ҫавӑн пек, вӗсен халь мӗнле калас-ха, постдраматический театр тени пур. Вот Уилсон, Роберт Уилсон килчӗ, хатра ларса кайрӗ сказки Пушкина. Постдраматический театр эстетикипе. Унта постдраматический, это значит постконфликтный, Постдрамы, после драмы. Ҫапла ведь? Драма пӗтнӗ хыҫҫӑн тунӑ япаласем, вӗсем чӑнах та урӑх эстетика. Урӑх эстетика, ӑна ним те тӑваймастӑн. Вӗсем хӑйсен хӑйсем пӗлнӗ пек мӗн туччӑр, хӑйсем пӗлнӗ пек ӗҫлеччӗр. Пирӗн кунта хамӑр пӗлнӗ пек ӗҫлемелле. Леш Мускав хӗҫӗпеле ҫапӑҫса ларса мар Ленинград, Мускавпа Ленинград вӗҫӗмсӗр ҫапӑҫ театр, театр сцени ҫинче. Вӗсен идейисем. Ҫавӑнпа эпир Мускав аллинчи хӗҫпе Петербурга ҫапма хатӗр, паллах, Петербург хӗҫӗпе Мускава ҫапма хатӗр пулӗ. Ҫук. Пирӗн хамӑрӑн хамӑрӑн хӗҫӗ пулмалла. Пирӗн хамӑрӑн хамӑрӑн пурнӑҫа ӳкерсе. Мӗншӗн тесен ҫав пурнӑҫ, эпир пурӑнакан пурнӑҫ халӗ. Вот халӗ пуҫне сулласа тӑрать, мӗн туса тӑрать, ҫав вӑхӑтра ун пуҫӗнче сурӑхӗ, качаки, ачи-пӑчи, амӑшӗ, пурте ҫавсем тӗрӗссипе каласассӑн, тишкерсе пӑхма тытӑнсассӑн, ҫапла ведь? Пӗртте ҫакӑнта камера умӗнче тӑмалли хӗрарӑм мар. Килте унӑн мунчи, выльӑхӗ, чӗрлӗхӗ, сысни, касни, унта вӗсем пурте унӑн тата амӑшне чӗрӗ упрамалла. Эп пысӑклатса мар, пӗчӗк-пӗчӗк кӑна калап. Мӗншӗн тесессӗн этем пурнӑҫӗ, этем хӑй мӗнне, мӗнле калас, чунӗ, чунӗ. Вӑл тӗлӗнмелле тарӑн та пуян. Анчах та эпир ӑна курма пӗлместпӗр ҫеҫ. Эпир ӑна дипломлӑ пӑрусем пулса вӗсене курмасӑрах иртсе каятпӑр. Ҫавӑнпа та тавах сана ҫав метафорӑшӑн, мӗншӗн мана тӗлӗнмелле хальхи пурнӑҫа сӑнлакан метафора пек туйӑнать. Вот. Ҫавӑнпа та эпир паян урӑх мӗн тумастпӑр? Малалла тӑсмастпӑр, иккӗмӗш пьесине вуламастпӑр. Ҫавӑнпа та калас текенсем калӑр, мӗн тата тепӗр хут таврӑнатӑп. Театра юратакансен, савакансен клубӗ е куракан клубӗ. Куракан халӑх клубӗ. Ҫапла-и? Пулма пултарать. Кунта куракансем те ҫӳреме пултараҫҫӗ, артистсем. Артистсем ҫӳремеҫҫӗ. Ой, вӗсем мӗнле хушма ӗҫ хутшӑнать. Уй! Ой! Унтан ыратать, кунтан ыратать. Ӑҫта унта? Мӗншӗн чӑнах та артистсем ҫав пек, вӗсен леш пӗр-икӗ минут канмалӑх вӑхӑт тупсассӑн вӗсем йӑванса кайса выртса канаҫҫӗ, мӗн туйиччен калӑпӑр, тусовкӑна ҫӳриччен ҫапла вӗт-ха. Мӗншӗн тесессӗн тусовкӑна ҫӳрес тӑвас пулсассӑн унта чейне ӗҫме, кофене ӗҫме артист хӑй илет. Ҫавӑнпа та эпир пухӑнас тӑвас пулатпӑр пулсассӑн никам та пире эрехне ҫыртмаллине илсе лартса памасть. Пурте кашни хӑй илсе пырать, сӗтел ҫине лартать те ӗҫе ҫиет пирӗнпе пӗрле е пӗччен, пӗччен те ҫиме пултарать, ҫиме пултарать. Ҫавӑнпа та ман шутпа, мӗнле калас, ҫак театра юратакансен клубӗ пулмаллах пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн калап вӗт, ҫак клубра е ҫак клубра тавра эпир унта пухӑнатпӑр пулсассӑн, эпир унта пыратпӑр пулсан, пирӗн унта кайнӑ ҫул ҫинче ирттернӗ маршруткӑри вӑхӑчӗ те сая каймалла мар. Каҫ хыҫҫӑн ларса тухса киле килнӗ вӑхӑт те кая каймалла мар. Е хур, е ӑна каланӑ пулӑттӑмччӗ, хурлӑхпа хупланмалла мар. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗҫӗмсӗр пурнӑҫ тӑвас тесессӗн, пурнӑҫ тӑвас тесессӗн яланах мӗн те пулин ыррине тумалла. Усаллине хам та нумай тума пултарап. Анчах та ӑна чармасассӑн ҫав усалне тума чармасассӑн вӑл питӗ пысӑк хӑрушӑ япала, хӑрушӑ, хӑрушӑ япала. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, пурнӑҫ тӑвать. Эпир чӑваш пурнӑҫне тӑвас тетпӗр. Мӗн чухлӗ кашни кун ҫав тери нумай лозунг пӑрахатпӑр. Чӑваш чӗлхине ҫӑлас тесе, чӑваш чӗлхине хӑтарса хӑварас тесе, мӗн тесе. Анчах та ҫак лозунг пӑрахни, лозунг мӗнле кӑларса пӑрахан, лозунг ҫавнашкал манӑҫа тухакан япала. Леш реклама пек. Вот иртсе каян, ҫапла ведь? Реклама пулан, Чӑваш чӗлхине ҫӑлса хӑварӑр. Ничего. А камӑн вӑйӗ пур, вӑй ҫитет, ҫав ҫӑлтӑр. Эп при чем? Все. Вӗҫленет. Вӗҫленет. Маш, машина кӗтет. Вот. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та мӗнле калас, шултӑра сӑмах пӑрахиччен, лозунг пӑрахиччен шултӑра сӑмах тесе халь реклама, лозунга калам ӗнтӗ, ҫавла Ҫавла мӗнле те пулин, мӗнле те пулин, вот калӑпӑр, Андреева унта поэзи каҫӗсем ирттерет, 21-мӗшӗнче ирттерет, ҫапла-и? Вот эп пыраймастӑп. Эп пыраймастӑп, мӗншӗн тесен пирӗн ыран спектакль, театрта икӗ спектакль, ҫав Чӗнтӗрлӗ фестиваль, ой, Чӗнтӗрлӗ чаршав фестиваль пуҫланать. Пирӗн театр икӗ спектакльне кӑтартать. Виҫкӗтессе юрату тата Морозко ачасем валли. Вот паянхи халӑх ыран пирӗн Чӗнтӗрлӗ чаршав вот пуҫланать. Геннадий Челпир пирки Челпир. Челпир автор пирки калаҫрӗ. Вот ҫавӑн авторӗн спектаклӗ пулать ыран. Килӗр тархасшӑн вот тен театра юратакан клуб уҫӑлать вӑл. Уҫӑлсан уҫӑлать. Эп вӑйпа пусса никам та никам та нимӗн те уҫмасть. Уҫӑлать пулсан пурӑннӑ май вӑл хӑйне хӑй уҫӑлать. Уҫӑлмасть пулсассӑн уҫӑлмасть. Ӑна никам та чӑваша килсе юсаса тӳрлетсе параймасть. Эп ҫав шухӑшпа калап. Эп Гегеле виҫӗ хут вуласа тухнӑ пулсассӑн та вӑл эп ӑслӑ тенине пӗлтермест. Эп дипломлӑ пӑру ҫеҫ пулнине пӗлтерет. Мӗншӗн тесессӗн ҫав Гегеле вулакансене, вӗсене питӗ хисеплетӗп. Хам та вуланӑ, чӑнласах вуланӑ, чӑнласах вуланӑ. Вот каюсь. Нимӗн те ӑнланмасӑрах пурпӗрех ну вуланӑ. тӑрӑшнӑ, вуланӑ. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, ман пек ухмах ҫын ҫук. Мӗншӗн тесессӗн Станиславский системине те мӗнле те пулин ӑнланас тесе, вот халь вӑрттӑнлӑх калап, хам Ленинградра иккӗмӗш курсра мӗн хӑтланнине. Ҫав Станиславский иккӗмӗш томне эп чӑвашла куҫарма тытӑнтӑм. Терминологи ӑнланас килет, а действи, действи, конфликт, конфликт, мӗн япала вӑл? Тема, тема, мӗскер теми? Ӑҫтан, мӗнрен тытса хыҫмалла ку япаласене? Мӗнле тытса ӗҫлемелле? Пӗрремӗшӗ тӳрех, ну, шухӑшла, чылай шухӑшласа ҫӳрерӗм, анчах та вот ҫав действи тени вӑйӑ мар. Чӑвашсем вӑйӑ теҫҫӗ, ҫапла ведь? Выляпӑр теҫҫӗ. Станиславский действие тенӗ. Ачасем, ну действие, артист Станиславский калашле сцена ҫине ӗҫлеме тухать. Действие это ӗҫ. Халь эсир шала кӗрсе пӑхӑр, мӗнле калас, пирӗн халӑхра мӗнле ӑнланаҫ артист ӗҫне. Эп чӑвашла вӗренме пуҫлаканнисенчен пӗрремӗшсем пулнӑ таҫта, эп астӑвасса, музыка училищине вӗренме пуҫларӑм. Унтан молодой коммунистра вӗрентме пуҫларӑм чӑвашла. Сегодня эпӗ шкула не пойду. Ҫавӑн пек вӗрентеттӗмччӗ эпӗ молодой коммунистра, халь эсир астумастӑр та вӑл япаласене. Мӗнте, мӗнте хутшӑнтарас тесе мӗн тӑвас тесе. Мана калас, а вӑл артист та. Ӑна темӗн те юрать. Апла пулсассӑн эпӗ кӑкӑр тытма пултарап, апла тытма пултарап. Тесен те ӑнлантараҫ мана. Мана хама ӑнлантараҫ. Чӑваш чӗлхи не вӗрентесси вӑл ман ӗҫ мар. Эп ӑна мӗнрен анчах ҫав леш, ну, ну, апла та пурӑнма пулать тесе калаш. Никам та чӑваш аталанӑвне, чӑваш театрне мӗн ытлашши укҫа килсе тӑкмасть. Вӑл тутарсен ҫӑмӑл пулнӑ. Вот ку халь те тепӗр тӗлпулу валли каламалла кӑна, те хӑвармалла, хӑвара хӑвара вӗҫлемелле. Тутарсене лайӑх. Пинте тӑхӑрҫӗр улттӑмӗш ҫул Хусан хули икӗ купса тутар ҫапла ведь хӑйсен театрӗ валли тесе туса лартаҫҫӗ ҫурт. Халӗ те унта тӳсчӗ пулмалла. Ҫав эпир кайса килнӗ тӳс, сӑнӗ те ҫук. Ҫав териех пӑхсассӑн театр тесе калама та йывӑр ҫапла ведь. Вот. Ӗмӗр пуҫламӑшӗнче, иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ӑна ирӗклӗ тутар купсисем тунӑ. Ирӗклӗ, чӑнах та вӗсем ун чухне ирӗклӗ пулнӑ, Оренбургран тухса кайсассӑн вӗсем Раҫҫей тӑрӑх ҫӳренӗ, ҫав тутар труппи ушкӑнӗ Раҫҫей тӑрӑх ҫӳренӗ камитсем, турккӑларан куҫарнӑ камитсем лартса. Вӗсем ҫавӑнта пухӑнса хӑйсен хальхи Камал театрне пуҫласа яраҫҫӗ. Вӗсем патша вӑхӑтӗнчи сывлӑшпа сывласа юлнӑ. Академи драма театрӗ е чӑваш театрӗ, халь эпир пӗлнӗ чӑваш театрӗ, унашкал ирӗклӗхе ӗмӗрне те пӗлмен. Вӑл ӗмӗр Максим Кошкинский пуҫлансах ҫав леш Хӗрлӗ Ҫар комиссариачӗ ун ячӗсене, шывӗсене каласа пӗтерме те йывӑр. Мӗншӗн тесен чӑваш ҫар салтакӗсене, чӑваш ҫар, чӑваш ҫар салтакӗсене коммунизм идеологине тӗшмӗртме пулӑшас тесе пуҫласа янӑ театр. Унта нимӗнле тейӗпӗр чӑвашла чӑваша ҫӗклес-мӗн тӑвас тени уйрӑм шухӑш пулман, анчах уйрӑм шухӑшӗ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Мӗншӗн тесен капла ҫӗкленсе Максим Кошкинскисем вӗсем тӗрӗсрех каласассӑн пӗтӗм чӑваш театрне пуҫласа янӑ. Ҫав укҫапа. Укҫа. Апат ҫимелле, пай, паюк памалла, илмелле. Студенчӗсем выҫӑ. Хусан. Вот. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, пурнӑҫпа юнашар мар, пурнӑҫ ӑшӗнче, варринче пурӑнмалла. Эпир хальлӗхе пурнӑҫпа юнашар ҫеҫ пурӑннӑн туйӑнать. Ҫаван пултӑр. Пурнӑҫ ӑшӗнче, пурнӑҫ варринче, пурнӑҫ мӗнле калаҫҫӗ халӗ? Хуранӗнче вӗресе тӑмалла-и, сивӗнсе тӑмалла-и кӑштах сыпмалла пултӑр тесе. Ытлашши вӗри каласассӑн пӗҫерсе ярать, ытлашши сивӗ каласассӑн кама мӗн кирлӗ теҫҫӗ тӳрех. Миҫе тенкӗ илме мӗн куншӑн тесе ыйтаҫ. Сана ыйтаҫ вӗт. Е ҫав мӗн кӗнекесене кӑларнӑшӑн миҫе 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 тенкӗ параҫҫӗ сана тесе. Ыйтаҫ, ыйтаҫ, тӗрӗс. Ах, ну илен пуле. Вот. Калар вӗт. Ҫавӑнпа та тепӗр тӗлпулу пирӗн. Ыран ҫине-ҫинех мӗншӗн тесессӗн ыран пирӗн фестиваль. Кӑнтӑрла эпир юмах пӑхатпӑр, каҫхине виҫ кӗтеслӗ юрату. Виҫ кӗтеслӗ юрату хыҫҫӑн пулать-и унта тишкерӳ пулмасть-и? Ӑна калама пултараймастӑп. Анчах та Мускавран мар-ха, Уфаран, Ӗпхӳрен килнӗ Дина Давлетшина критик. Ытти чухне критиксем питӗ вӑйлӑ Ух, вӑйлӑ ҫапса хӑваратчӗҫ пире. Эсир мӗншӗн ҫапла тӑватӑр тет. Пире ҫапман та ҫамрӑксен театрӗ вырӑнче. Лайӑх театр. Вот. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та тата тепӗр калӑп. Никама та вӑйпа сӗтӗрмеҫҫӗ. Никам та мӗнле калас 5 минутлӑха кӗрсессӗн 5 минутлӑха кӗрсе тухма пулать, ик сехетлӗхе кӗрсен ик сехетлӗхе кӗрсе тухма пулать. 18 сехет те 30 минутра пуҫланать спектакль. А, о, кунпа пӗтместӗн. Пӗр-икӗ ҫын та пулин пурпӗр театра сӗтӗрсе кӗрет. Ыран. Ага, ыран. Ыран мунса кӗрсе кӗтте 30 минутра виҫ кӗтесӗ юрату Геннадий Челпир, режиссерӗ Дмитриев, зав литературной частью Полякова Раиса Николаевна унпа туслашӑр, мӗншӗн тесен вӑл сире мӗн вара килӗш йыхрав хучӗ тупса пама пултарать. Вот ҫавӑнпа та ыран кам пулать, эп вӗҫне ҫитиччен пулатӑп. Спектакль вӗҫне ҫитиччен унта кӗтсе илме тумалла. Ҫавӑнпа та кайран калаҫас кӑмӑллисем кайран калаҫма пултаратпӑр. Е ман шутпала уйӑхра пӗрре пулмалла пирӗн. Вот ҫавӑн пек тӗл пулу. Театра юратакансен клубӗ уйӑхра пӗрре тӗл пулса калаҫмалла пек Эсир мӗнле шутлатӑр? А мӗн тума кирлӗ? Эпир кӗтетпӗр пурне те. Эпир кӗтетпӗр, эпир ялан театрта. Ҫавӑнпа кашни ҫӗнӗ премьерӑра халь пирӗн мӗн пулать, мӗн-ха у? На дне. Города одиночества малтан. Малтан. А, города одиночества. Ну, города одиночества это вообще песня для наших мозгов. Эпир сире театрти спектакльсене тата театрта малалла эпир пьесӑсем вуласшӑн. Чӑваш Ой, мӗнешкел пьесӑсем. Вот чӑваш пьеси. Чӑваш пьеси мар, этемле пьеса пулмалла. Чӑвашла ҫырнӑ тесе вӑл пьеса лайӑх тенине пӗлтермест. Ак паянхи пьеса нимрен те каймар. Выляма пулать. Ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ҫырнӑ. Пӗр пуш сӑмах та ҫук. Чӑвашла ҫырнипе чӑваш чунне уҫаймастӑн. Вырӑсла ҫырнипе те уҫаймастӑн. Нимле те уҫа, хупӑнса ҫеҫ ларатӑн. Мӗншӗн тесен унта та пулмалла, тӳрӗ пулмалла. Е чӑвашла шала кӗрсе кайса, пӗлмест чӑвашла туса кунӗн-ҫӗрӗн шутласа ҫӳресе ҫавӑн пек мӗнле пулать-ха вӑл тесе. Е мӗн пӗлетӗп, кунта леш вӑйлӑ ҫыраканнисем пирӗн сирӗн хӑлхаран кӗтӗр, кӗрсессӗн те каялла хӑвӑрт тухтӑр. Вырӑсла ҫырма пуҫлатпӑр та, эп пӗлеп. Пурин те чава тухас килет. Пурте шутлаҫҫӗ, вырӑсла ҫырма тытӑнсан мана ытларах ҫын пулать. Сана ытларах ҫын вулани мӗн тума кирлӗ? Эс мӗн каласшӑн ҫав ҫынна? Ӗнер каҫхине шурӑ хурӑнӗнче симӗс курӑк ҫийӗнче? Ӑна сансӑрах пурте пӗлеҫҫӗ. Ӑҫта мӗн, хӑҫан? Мӗн каласшӑн эсир? Чӑвашне, вырӑсне, тутарне мӗн каласшӑн? Иосиф Александрович, автобус Хусана каймалла. Кӗтет пире. Ҫук, карӑмӑр. Юрать чипер.